Le Craobh Bliain Nuas Dulin Cá Alch Drálaí Abhaistína Steach agus Cumann Céirí na Rathala Ístú Céimeantí Idir Bheánach. Tuirí á mech an tarifa an Arn Réagúnach Naomh Breandán. Fearr nach bhfuil airthe go díise Craobh an County Buaicphointí ní raibh idiríad agus áit Cléaigh-cheannais ach Na Crócaigh. Ag sin rád tha Na Crócaigh tagchú féin ar ríist mbliana agus idir bhóthair leasa ó thús na bliana. Amach go leor chur réaltarthálaíoch lí. Má darmat donnacha a hamann trátarsta an bhabhta leathcheannais saimúil seo. Tá ahar na ghóidjantí Pat O'Shea, ben Michael Lynch as John Payne as Thusis na Cúlathe, as Charlie Keating go bugamach go Lorna Parket. Idir Gavin White, Micheál Burns, Gavin O'Shea as Tony Brosnan, tá sár fellador ag na Crócaigh. Trí an Hrálaí a hagan le chéile ó Naomh Breandán. So fáganta sin le Heidi Dylan Casey, Joe Connors, David Moran ag gimmert le chéile, seachas a bheith anai chéile. Tá Bert Óganach, Óran Ferris, Paddy Lane, Selina Lán Tosach. Crócaigh just again the head agus buíos ar nó in ordearnach bhí Pat O'Shea mar bhainisteoir lá bhuaisí críomh na hÉireann. Seo hiad an ionsaoinis. An bútan is a gríonna taidimh teo Drálaí an canta buide ag Brian Looney Ilan Géireach tá sí buide go deasig Looney chéad scór. Crócaigh teachtaríochas tá sí treis socr sí sa bhad éireann níos tapúil an seo. Ná mar Fíorthrálaí canta chur trastais agus so that Tom Doyle agus Cúlín eile agus anis Kerry Cúlín etra rá le hentar chúl meslú damsin. Tá Naomh Breandán a teachtaríoch inis. So that Joe O'Connor. Gera an hocrúnis. So that Daniel Kirby inis Kirby tort faníire agus ar deire hir tá dar scór fátacha. Támal fada fúisi de gan dearnach an óid déag. Crócaigh teachtaríocht. Agus náíre ó hús na bliana a gréibh na glob agus a gréibh a chunda go leor daoine chuineáil súla ar bará bhúil siad ar eise ríist. Trád ará bhí máisteach ar chuile hort. Seo é Micheál Burns inis tá Eileen Géireach Burns ach tá sin bulte go háling aige. Seachtú Cúlíneach inis. Búilte teach sa Gaurnell, agus tá Lewis fuaithe seo. Seo cas a hart a sin agus é bulte go háling i David Shaw. Sin féidir an Berna a leidú. So dan am Canterbury seach cúl bar a chat amach. Bhí beganí gan á leis an sin tá an seile fós ag Naomh Breandán. So sé Tomás Kennedy a bula har a trastan a Dara Cúlín scóil ag siúd Berna leid a thugad trí. Nis Naomh Breandán gur a heachtaríocht. So that Joe O'Connor Ruhur Bra Joe far more láidir tá sí fós ag Joe bhfuil be tasmíú be se sasta le cóla hí tasmíú mar chúlar bhealach a chu sí har a trasnán. Kerry Cúlín fós atra an féidir le Naomh Breandán cúla áilt. So hí sin na cheist. Tá sí leanna a ráid seo inis. So the Dahi Griffin and Turfin score Ashton on here at the Dahi Griffin the Ilan Geir as bhí sé gimocht on goal. Chuirtaíomh an sin inis. Nuair tucha chun an sin leanna a ráid. Tá sé tarring in nuas inis cin de bheits an cárta. Tá sé cheapan na ceapa go chearcamach de Dover a gárta seo. Sé Jack Savage tá gceist agus cárta. Cárta 2 pointsa. Bei scíd an óid aige inis. Berna leid go 3 inis. Tá sí de leanúint a ráid. Brias an seo inis se le Paddy Lane an fear bhí gimmert. A gurnaí ógán níos luúham líana agus Cúlín fáilte Paddy. Péire etar inis. Agus mar tá dinta go minic ag na Crócaigh tá badistú dinta a chur a chórsaí an seo. Tassin ras go Brian Looney, tá neart ama ag Looney, an íirecht a bheith agus nuair bhín dam ag Looney, sin a Hardains an íirecht. Tá spánta slachtar an na Crócaigh seo agus tá sí de rais sa gluificeannais.